Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Iyak na yan. Happy birthday to you. Iyak na yan. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Ma. Anong wish nyo? Ano? Wish. Secret. Secret! Blow nyo naman. Wish niya sana mabuhay si Papa. Hindi ko tatakot. Anong wish nyo, Ma? Yes, a good health. At saka? Long life pa. Long life. Lahat ng mga anak ko magkasundo na mag-aaral. Tama. Yung din dasal mo kanina